Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Októbor 2024, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé bála hamor foti burai asé. Burai rukíbolla sirif Allattú magon sára, tuñí rukíyore burai rukíbo hoódde cis yián ói no fare. Burai rukíbolla Allattú magon sára, tuñí rukíyore burai rukí zaibogói, ói no fare. Ar Allattú magibólla tuñí héngorí Allar ebadot gorónne. Koumor ham goró, dinbór nuwás san no foró. Baza diyó ki koumor ham gorír, beci dua gorír, beci dua gorír, mukór botti hoó félaiya nuwás san no foró. Óile nuwás no foillé Allah tuáñlloi naras, hána fina rocán hámaka dibo. Nuwás no foró, Allah tuáñlloi naras. Tuáñr honó duaye ham no goríbo e sulat. Aijja asó decór bútore Mok aite aite, Mok aite aite Mongdu, Busidong, Rasidong, inot mazé udda beca beci Mok aiccé. Beci Mok inot mazé thim bañdí bañdí goillé. Ekkán motolob sirif goli faronor yián ki hoi fare na? Koumor bútore dojjal tákonor zoriya. Hár hár zagar mazé asé, hín tuáñra saf no goró, yián óilde tuáñrar golti. Bor gas lagailé gura gas haçi féla foré. Faida goríbolla bóliyoré al các goródde óile atta mariyóre fuçi mas, guilla mas, thói mas, hoi mas, zedún fanir mazé fuk asé, beggín mari féla foré. Háleke hín mare de no, more de. Gura gara asé de, ledis fedis cíñor ziín asé, iín zodi furai no félo de óile, tuáñrar hás ziín asé, iín gorí no faribá ham. Hás ziín asé, iín gorí no faribá ham. Aijjó mogor iínor honó karwai no goró. Tuáñrar bútottu uggúa endilla part uçón sa, 10 zoinna, fañs zoinna, háñt zoinna, 20 zoinna, uggúa thim. Nam tuáñrar no, tuáñra ar uggúa nam diyóre uçón sa. Ziba clean gorí fare, hosara híinor mukabela gorí fare, manúic maredde híinore ziíne mari fare. 1 bosór, 6 mac, 10 mac, 4 mac, 3 mac baade óileó komse kom híinore mari fare. Mari no félaiba, áttan loiba, noóile thengan loiba. Yián no goró de óile ar óil niya. Ziíne manúic marer, ítara manúic híinottú fuain sain, maa baf beggún asé. Moge maredde híinor zulumor boddac gorí no fari, kemot aiccó de eçé maredde, tuáñra eçé udda sehenot de óile zulum boddac gorón ya zulum. Zulum boddac gorón ya zulum. Te ei hísabor uore tuáñra zodi iínor uore focus no goró, kintu cíyon lama di táiba, okulti zaiyóre zulum hát táiba, cisín no. Tuáñrar bútottu uggúa endilla thim uçó, zulumor mukabela gorí fare. Hár hár thaimor mazé manúic híine zaiyóre 6 mac baad ók, 10 mac baad ók, 2 mac baad ók, raitta uggúa mari félar, dinot uggúa mari félar, beinna uggúa mari félar, hazinna uggúa mari félar. Moot Allah sára kiyé gorí no fare. Moot Allar torfóttu aá foribó. Bal zodi tuñí basibálla kucíc no goró de óile, ar maredde híinore tuñí noiyó osó de óile, ekkán zaga asé to, osibálla, basibálla sistem asé to. Tuñí bana sóilli ela tobbir diyóre zodi boói táikko de óile, Moge haçitó aiyér. Mogólla mukabela nogoríyoré zodi goddana zúkai dódde óile tuñí cóhid noóiba. Yá zulum gorí ókkole zulum goittó aiyér, tuáñre mari félaibo de tuñí dekór baade no tuñí mukabela no goródde óile tuñí cóhid no óiba. Ar zulum gorédde hítarare 1 mac, 2 mac, 3 mac, 5 mac baade óilo, fólana báiyore maijjé de híyanolla, manúic íbar áttan aijja luwa giyé en hoiyóre hom se hom dilor kúcilla, ítara fañs zon accíl, Allah dile tin zonor át tin loi félai faijjí. Ítarar górbari, ítarar solafirar, ítarare tonkid gorí faijjí. Allah Rosulor nam loiyóre, borkotolla buliyóre, héndilla gorí faródde óile koume aró tuáñrare kessú zará gorór, zará goríba, héndilla kessú manúic zugar mugar óiyo de óile koume tuáñrare modot goríbo. Borna zulum hoódde óile modotor rastat foóñsi no faribá. Húnikiyór bafore maijjé, húnikiyór maare maijjé, húnikiyór hailla dekílam de kemor mazé. Kem kurinne honnot beçi uggúare zuta loi baijjaiyóre mari feler. Atta fañs satta gór hókumot beçi bálla salaité faiyódde né. Etó duniyai hoçé giyé. Bej bazaror mazé. Hédun bol honte aiccé tottí. Moge lak tiya zulum gorédde inore hísab gorí no faror. Beçi aino goillé hísab asé, hórafi goijjé, zar bafore daki tare gosái do, bazi ibá hórafi gorér do, zagói. Hámaka ki ibattí zindigi toré loi gorá foribo buli hotá asé né? Tottí ki ibare loi gorá foribo buli hotá asé né? Háçile háitte, no háçile no háçe bazi. Goru ailla aibo, mucár ailla zaibo. Aiccé aiccé, no aiyé no aiyé. Bej bazaror mazé uggúa manúic edún 100 200 maincór muúntu gucá maror, suar maror, zuta loi baijjor. Yián guñça duniyair maincór muúntu aiccé cis yián. Te yián hóraf goijjé de no né? Te endilla hodún manúicoré tuáñra ódode somazor mazé murubbiyana goró fán goríyoré, gom goró fán goríyoré, somazor mazé de asé tuáñra añárar izzot bicí asé fán goríyoré, héndilla goríyoré tuáñra roiyó de óile, tuñí nizoré nize buzó né ki héndilla ekkán cis gom ham óiye buliyóre. Tabbe duniyai bekkún nuarer, ero yián. Arkanor zobinot kune kune duwa sairgó, duwa sairgó manúic asé de, hítara tabbe gorónor zoriya. Kessú maincé gom goilleyó pawar soler tabber. Noiya tabbe ókkolor furan tabbe zulum goijjé de, beci goijjé buli tuáñra taajjila. Dekó de furan dinor zulum ziín asé, híin zulum udda no. Noiya gínor muúntu. Noiya ziín tabbe uiththé hítara dairek jan loi féla de. Nize yó lo, ar Mogor áte yó luwaba. Toh furan gíne zulum goijjé de, zulum buzán de furan gíne de hotá. Ek hát gana ziyól maribálla tuáñre, hítar pawar solibálla, ek hát gana íte kessú foicá hamaibálla, héndilla téndilla goríyoré goijjé de. Noiya gíne de beci zulum goré. Aijja híin asé buliyóre tuáñra híinoré no cáçor buliyóre, híinoré tuáñra sáf no gorór buliyóre só. Din bodin zobinottú manúic uçí zagói forer, ai zagói forer. Hétolla hoóidde, faro de endilla manúic iínoré sáf goríbolla kucíc goró. Koume yían saádde. Koume yían saádde honnán? Ducmon homi zogói. Kuffaror loi larái goríbolla moidan asé, lekin musolman hodúne tuáñrare nuksan gorédde, iín loi larái goríbolla moidan nái, moidan ó no lageyó moidan. Bútore bútore gorí át kaçí, teng kaçí, iín aró bidiyo gorí aró hoó foribó. Tui folanare maijjós de, Raitor 2 baze zaiyóre yíanolla tor áttan haça zadde. Tor théngan haça zadde. Mai mai ore haic. Bes, guñça yó ke haçita. Bana átor onli haçi felaile udda manúic iballa ham ói zagói, ar bonduk dóri no fare, doo dóri no fare. Te dur óile udda sole de non, héndilla téndilla kiccú. Hom se hom tuáñrar uggwar bútore, tuáñrar bútore uggwá komiti uçí. Héndilla téndilla, enot dóile to kissú faida óibo, en hoito saidde, koume héndilla saádde. Aksar koume, 90 fisót maincé héndilla saádde. Boi no táikko, tuáñrar bútore uggwá part uçó, part ibára ta ham yían goró. Yían óile tuáñra nize goró. Faida ók. Homi zoggói ducmon. Ekzonore goríbolla rasta diyé, ar ekzon uçédde. Etolla cis hínore fikira gorí ore zoldittú zoldi bondobosto óilo. Kucíc goró. Allah beggúnore toufik douk. Hóbor nuaçe fán, maincór hóbor, Rohingyar hóbor no. Rohingyar hóbor duizon maijjé, ekzon maijjé, derzon maijjé, itare en goijjé, uitar beçi loi giyé, uitar beçi dai giyé, uitar beçire maijjé, uitar beçare maijjé, itar fuare ziyól diyé, uitar fuare loi giyé, itar fuare fulice dóri niyói, itare en goijjé, in tin baze ókkol tuáñra solution ot ano. Hamot maze foran lago. Buza zar né, hamot maze foran lago. Mani yián buza no za Rohingya hotá, hamot maze ki foran lagaito? Dilor sáte ham goró. Faida yá óibo de. Halkar uore zafsa mari ore zodi halka halka ham goró de óile tuáñra faida no faiba, faida no aibo. Hé faida ye hono hamo no dibo. Híine tuáñre hono ekkán faida ye no dibo. Allah taala bekkúnore buzibálla toufik douk. Awwal din modin solo. Zeddúr faro heddúr. Yar bade zaiyóre tuáñra nizor ham zeddúr faro heddúr kucíc goró fura goríbálla buliyóre. Aijja uggwá mot cúrute hoito kiyal nai. Añára 2012 lota tokriban WeChat or ottót, íba yar age ho bosór goijjé hono hobo. Coktor Bargófarar Abdul Mabud sáb. Coktor maze Bargófara diyan, ekkán hondolot, arekkán bazarot. Toh, e Bargófarar hondolor yián no, arekkán asé de yiánor Abdul Mabud sáb, Malaysiar maze besara beci koumolla buliyóre foicá hóssa goijjé. Nizor gór di, rot di, demak di, beci kucíc goijjé. Allah aziya furai giyé duniyaittú. Bout in buddir ham goille ekzonor uottí ekzone ar thes en goríyore uottí uottí bout ekzonor uottí ekzone hotá hoó za. Íba tokriban Comrade group, Muhiuddin sábor groupot, WRO óiye, WRO groupot. Yar bade ene forodon sira sira modese sodese beci tiya foicá loiyóre, dil loiyóre lagi táito. Allah aziya furai giyé. Duniya héndilla báiyain, íbare guná hotá Allaye maf gorouk, íbar gunáre. Allah hon hotokkónot zaibo goi biccér nai. Goto 2 din age udda koumolla 10 tarikka cytokine buli hoiyóre uggwá group bainde de híbar maze tokriban híbar 8 minit, 6 minit ekkán, 3 minit ekkán, 9 minit hotá asé. Yó hoódde añár thaim beci baittá, añálla dua goijjó. Añár thaim beci baittá, añálla dua goijjó. Ekkán hotá hoi, ki hoiyé de, akéri message, hoódde Moge házar zulum gorér hín bordac gorór. Moge házar házar zulum gorér hín bordac gorór. Koume hátgana beha, ekzonor loi ekzon hotá hoibar cót beggín ki uzu óibo né hotá, hátgana beha hotá hoile hín udda cói no faro. Cóibolla kucíc goró, faida óibo bekkúnolla. Abdul Mabud báiyor hotá. Allaye rahámot gorouk. Añára dua gorí emi bella. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.